Et siin aias siis näidatakse siukse igapäeva elu taustal kaasaegseid jätkusuutlike materjale ja uusi tehnoloogiaid. Et käsitletud on nagu ära neli põhivaldkonda: kodu, töö, puhkus ja linnaaiandus. Selle aia autorite sõnul on aia mõte siis see, et ta vastaks nagu kõikidele tänapäevastele vajadustele, kuid ei kurnaks sellega homset maailma. Et hästi ilusti nagu öeldud, et siinsed süsteemid on siis kõik aiasüsteemid on sellised rohelised, selge funktsiooniga ja nendel on väike ökoloogiline jalajälg. Tehnoloogilises mõttes võib-olla on kõige huvitavam siis see, kuidas kodumajapidamise huvides on maksimaalselt ära kasutatud päiksepatareisi, ikka päris nagu mitmel moel. Majakatusel on tiigis, kus väidetavalt peaks saama rohkem energiat kui majakatuselt. Siis isegi istepingi sees on integreeritud päiksepaneelid. Kõige efektsem huvid on võib-olla on siis auto varjualune, mille katusel olevad päiksepaneelid annavad toidet elektriautole, kui ka siis selle raadse teisel küljel olevale kööginurgale, sealsetele kõikidele nii tehnikale, valgustitele, mis iganes asjadele. Tooks välja nagu silla juures kasutatud võtteid, et tõest küljest eri suurusega ja täiesti asümmeetriliselt paigutatud valgustid ja teisest küljest puitlipid, mis pole traditsionaalselt kandilised, vaid on nagu erinevate nurgal ja selliseid puitlippidest aia elemente nagu kordub erinevates kohtades aias nii mööbli kui erinevate istumiste juures. No, loomulikult keskne maja, see on eriti ilusa vormiga, seal kasutatud puitu, rohekatust, et see on otseses mõttes maani aknad. Et mida võiks nagu ka meil proovida, et eriliselt ilus ja looduslik, et kuidagi isegi kõik kuidagi nagu toimib ja on hästi südamlik, sümpaatne. Räägiks veel eri aia ruumides korduvatest puittükkidest lillepottides. Need on nagu siin seal niimoodi, kordub see motiiv, potid on eri suurused, erinevad, aga mingis mõttes sa saad aru, et sa oled ühes aias ja ta nagu on ikkagi nagu terviklik. Uhke haljassein, mis jälle sobib piirama ebameeldivat vaadet või külmasi tuule suundi. Mitut sorti vaheseintest, mis siin näha on, minu lemmik on roostevaba karva, ümarate aukude ja taskutega metallsein. No, jälle arvan, et meie kliimas sobiks siia pigem üheaastased taimed või maitsetaimed. Sama lugu on kahjuks ka ilmselt muidu nii sümpaatse ronitaime seinaga, kus siis istutuskast on hoopiski üleval ja seal kasvavad ronitaimed nagu ripuvad maapoole alla. Ei ole päris kindel, et meil nagu toimib, aga väga efektne igal juhul. Kõik aiamaterjalid kõlavad kokku, on kuidagi omavahel seotud, korduvad ja täiendavad üksteist. Taimmaterjal on selline pigem nagu tagasihoidlik ja jälle nagu looduslik, et kõik on selline halli, lilla ja erinevate roheliste skaalal. Aed, kus nagu on hästi mitu erinevat aiaruumi, samas kõik on ikkagi omavahel seotud ja see kuidagi nagu toimib. Ja ära ei tasu nagu unustada ikkagi seda loodussäästvat teemat, et kõik on ikkagi millegi jaoks, et ükski asi ei ole ressurssi raiskav. Et see on võib-olla selle aia kõige suurem mõte.